Hai Sobat Bricks, apa kabar kamu semua? Hari ini tanggal 4 Maret 2020. Dan pada kesempatan kali ini aku mau nunjukin kalian cara merekam sound effect. Dalam konteks ini karena ini adalah channel Lego. Jadi aku ingin membuat opening untuk video-video berikutnya yang sound effect-nya itu bukan download tapi bener-bener aku buat sendiri. Jadi di sini aku udah nyiapin sebuah ruangan di sudut kamar, dan ini adalah kerangka dari rak komponen yang dalam hal ini aku pakai buat part-part Lego. Aku tata begini, terus laci-lacinya aku taruh begini, susun. Fungsinya itu buat ngeganjel biar legonya nggak kemana-mana. Ya betul, aku ingin bikin suara Lego tumpah. Jadi kayak Lego berantakan gitu loh, tapi suaranya. Dan menggunakan HP ini juga, Xiaomi Redmi 4X sebagai mikrofonnya, karena cuma ini yang aku punya. Oke, langsung saja kita rekam ya, sekalian sama jadi satu audionya sama audio ini. Ini salah satu bentuk upaya membuat konten seorisinal mungkin, karena aturan YouTube yang sangat-sangat semrawut, amburadul, kacau, nggak bisa ditebak. Jadi yang paling aman tuh sampai ke sound effect-nya pun kita harus buat sendiri. Ya. Dan aku ngasih sound effect ini gratis. Nanti linknya di bawah. Mungkin Mediafire atau dalam bentuk WinRAR atau apa, entahlah. Baiklah, kita rekam. Ya, semoga rekamannya bagus. Dan terima kasih ya sudah nonton sampai detik ini. Mungkin kita bisa mengeksplor lebih dalam soal sound effect, dan mungkin kalian ada requestan sound effect lain yang bisa diproduksi channel ini. Nggak apa-apa, di luar Lego nggak apa-apa. Tapi channel ini tetap akan primernya Lego. Ya, like kalau suka video ini, dislike kalau nggak suka, tinggalkan komentar, dan komentar kalian akan dibacakan di video berikutnya. Dan video ini sekaligus buat ngerespon pertanyaan di video yang episode pertama Rumah Sementara Petualangan Survival kapan, yang beliau minta Lego mana? Ya, ini Lego, dan kedepannya akan banyak Lego. Ya, keep building.